Öll þau sem koma frá Póllandi, Frakklandi, Hollandi og Ungverjalandi verða skikkuð í sóttkvíarhús. Ríkisstjórnin stefnir að því að aflétta öllum sóttvarnatakmörkunum innanlands í júní. Mögulega eru tengsl á milli bóluefnis Janssen og blóðtappa, samkvæmt rannsókn Lyfjastofnunar Evrópu. Ekki hefur verið tekin ákvörðun hvort efnið verði notað hér á landi. Samgönguráðherra segist bera fullt traust til samgöngustofu til að sinna eftirliti með fjárhag flugfélaga, þrátt fyrir harðorða gagnrýni Ríkisendurskoðunar. Stofnunin hafi gert viðeigandi úrbætur. Fjármunir sem renna til hernaðarmála á heimsvísu í rúman sólarhring myndu duga til að bjarga þeim sem eru að svelta í hel. Þetta kemur fram í ákalli hjálparsamtaka til stjórnvalda heimallan. Bautasteinn var reistur á leiði stórskáldsins Páls Ólafssonar og konu hans Ragnhildar Björnsdóttur í Hólavallakirkjugarði í dag. Gröf þeirra var týnd árabil en fannst loks í fyrra. Komið sæl. Ríkisstjórnin stefnir að því að aflétta öllum sóttvarnatakmörkunum innanlands í júní þegar stærstur hluti fullorðinna verður búin að fá að minnstakosti fyrri skammta bóluefni. Öll þau sem koma frá Póllandi, Frakklandi, Hollandi og Ungverjalandi verða skikkuð í sóttkvíarhús. 21 greindist með koronaveirunni í gær og 3 þeirra voru utan sóttkvíar, 1 greindist á landamærunum. Ríkisstjórnin kynnti í dag breyttar aðgerðir á landamærunum en markmið þeirra að draga úr líkum á því að smit berist inn í landið. Gera á aðra atlögu að því að skylda þá til dvalar og sóttkvíarhóteli sem koma hingað til lands frá löndum þar sem veiran útbreidd. Hóteldvölin verður ófrávíkjanleg hjá þeim sem koma frá löndum þar sem ný smit eru fleiri en 1000 á hverja 100.000 íbúa, ýmist í landinu öllu eða ákveðnum landsvæðum. Meðal þeirra sem þetta á við eins og staðan nú eru Frakkland, Holland, Pólland og Ungverjaland. Þá verður meginreglan að fólk sem kemur frá löndum þar sem smitur eru fleiri en 750 fari á sóttkvíarhótel. Þó verður heimilt að veita undanþágu til dæmis ef fyrirliggja trúverðug áform dvöl í fullnægjandi húsnæði. Nánar verður kveðið á forsendur fyrir dvöl í sóttvarnahúsi í reglugerð heilbrigðisráðherra. Frumvarp þetta á að leggja fram í kvöld á Alþingi. Þá verður innleiðingu litakóðunarkerfisins frestað en það gengur út á að fólk sem kemur frá löndum þar sem smit eru fá sleppur við 5 daga sóttkví og dugir að sýna vottorð smitleysi við komuna til landsins og fá neikvæða niðurstöðu úr skimun á landamærum. Tilstóða kerfi tæki gildi mánaðamótin en því seinkar mánuð. Þá hyggja stjórnvöld gera sitt eigið áhættumat á löndum. Ríkisstjórnin kynnti jafnframt áform bólusetningar. Samkvæmt þeim verða allir yfir 50 komnir með að minnstakosti fyrri sprauta á bóluefni 1. júní. Þá verða 39% 16 ára og eldri komnir með fyrri bólusetningunum næstu mánaðamót. 1. júní verður fjöldin komin upp í 67% og 1. júlí eiga allir sem til stendur á bólusetja að minnstakosti vera búnir að fá fyrri skammt bóluefnis. Þá kemur fram í glærukynningu ríkisstjórnarinnar að aflétta á öllum takmörkunum innanlands þegar búið að verja stærstan hluta fullorðina með að minnstakosti fyrri skammti á bóluefni. Samkvæmt bólusetningar á formunum er það 1. júní eða eftir rúman mánuð. Já, við ræddum við formenn stjórnarflokkana í dag eftir blaðamannafundin og með frumvarpinu sem að þau boðuðu telja þessu vera búin að treysta lagalegan grundvöll fyrir því að geta skikka fólk sem kemur frá áhættu svæðum í sóttkvíu komuna til landsins. Heilbrigðisráðherra telur að lögin fari hratt í gegnum þingið. Ég ger ráð fyrir að það taki gildi bara samstundis og auðvitað þetta þá ákvæði sem að undirbyggir reglugerð og eru því þá raun og veru heimildarákvæði og þá myndi væntanlega koma í framhaldinu minnisblað frá sóttvarnalækni og svo reglugerð byggt á því minnisblaði. Þannig að jafnvel fyrir helgi var ég búið að herða þessar reglur? Já, ég sé ekkert því til fyrirstöðu en auðvitað þarf þingið að fá sinn tíma til þess að afgreiða málið en eins og ég heyri umræðina bæði samfélaginu inn í pólitíkinni og inn á Alþingi að þá á ég ekki vona því að Alþingi verði lengi að afgreiða þetta mál. Nú hefur náttúrulega mikið verið talað að það sé ekki allir þingmenn Sjálfstæðisflokksins hoppandi kátir yfir því að skylda fólk á sóttkvíarhótel. Er samstaða mitt í flokknum? Ég held að það sé ekki rétt hjá þér að lýsa þið þannig.
Ég held að umræðan hafi snúist það að það væri lagaheimild fyrir slíku úrræði og það hafi raun og verið rætt og það reyndi síðan ekki vera. Þú ert alveg bjartsýnn á að þetta verði ekki fellt fyrir dómstólum. Já, við erum svona nokkuð trúið á það að það sem við séum að gera standist fyllilega löggjöfina. Enda verður það að setja löggjöf til þess að tryggja það. Við teljum að þetta sé vel útfært, það sé málefnalegt, gengið fram að meðalhófi og uppfylli í raun og veru það sem kallaði verið eftir herðingar á landamærum til þess að við getum forgangsraða afléttingum hér innan lands. Já, ég með fulltrúa stjórnar andstöðunar hérna hjá mér. Flest hafa þau lýst sig fylgjandi því að reglur verði hertar á landamærunum. Logið þið í samfylkingunni lögðu fram ykkar eigið frumvarp. Er það svona í góðu samræmi við það sem að stjórnvöld boðið í dag? Það er gott að ríkisstjórnin hreyfðist við að sjá þetta frumvarp. Og samfylkingin, sóttvarnalæknir og almenningur hefur kallað eftir hertari aðgerðum. En hvort að ríkisstjórnin er að gera nóg? Alls ekki. Það sýnist mér verið að víkka út heimildir frá því síðast, þannig að þetta mun taka til örfára landa og jafnvel fólk sem ferðast frá þeim löndum mun geta sótt undan þá. Þannig að því miður ég held að þetta gerir lítið sem ekkert. Inga, þú hefur nú verið fylgjandi því helst að loka landinu. Hvað finnst þér þetta útspil ríkisstjórnarinnar? Ég er nú búin að vera fylgjandi því í 14 mánuð og ég hef ekkert kvikað frá því og ég stend algjörlega á því. Mér finnst þetta útspil náttúrulega vera eins og annað. Það ekki dregið hér skýrt spor í sandinn frekari fyrir daginn. Ég kallaði þetta bara fúsk og ég vildi náttúrulega loka landamærunum fyrir allri ónauðsynlegri umferð og hver einasti einstaklingur sem kemur hér inn, hann yrði settur í sóttvarnahús. Það nú ekki flóknara en það. Takk, Sigmundur. Hvað finnst þér þetta? Hver ykkar afstaða í Miðflokknum? Já, í fyrsta lagi held ég að verið óþarfa að halda þennan blaðamannafund til að fara yfir þessar illskiljanlegu upplýsingar nema kannski bara til að sýna ráðherrana. En það var þó eitt sem að stóð upp úr á þessum blaðamannafundi og var í rauninni mjög merkilegt að loksins var viðurkennt samhengi milli þeirra aðgerða sem að stjórnvöld telja sig þurfa ráðast í og stöðuna í bólusetningum. Sem er áminning það sem að við megum ekki gleyma. Þetta snýst bólusetningar og þar þarf að bæta verulegur. Takk fyrir það. Halldóra, eru þið fylgjandi því að fólk verði skikkað í sóttkví á sóttkvíar hótel í Pýritjörn? Sko, við erum fylgjandi harðari aðgerður á landamærum. Bara svo lengi sem þau standist lög og stjórnarskrá og taki tillit til viðkvæmra hópa. En við erum ekki búin að sjá þessi frumvarp, þannig að ég get bara vonað að þau verið skýrari heldur en þessi blessaði fundur sem var í dag vegna þess að það var bara mjög ruglandi og ótrúlega mikið af spurningu sem þarf að svara. Til dæmis hvers vegna er verið að miða við 750 og 1000 smit fyrir 100 einstaklinga frekar heldur 500 eins og sóttvarnastofnun hérna Evrópu. En við höfum bara tvennt að velja núna, það að herða aðgerðir á landamærum eða herða aðgerðir innanlands og sjálfsögðu eigum við öll að hafa það markmið að herða frekar á landamærunum til þess að opna hérna upp innanlands. Takk fyrir það, Þorgerður. Finnst þér þetta loðið eða er þetta kýrskýrt? Já, við höfum verið að kalla eftir fyrirsjáleika og við höfum bara eftir að sjá það hvort að þetta útspil ríkisstjórnarinnar sé að svara því kalli eða séu bara innan tómar umbúðir en því er ekki að leina að leikskipulag þessara ríkisstjórnar hefur svolítið verið að þælast fyrir það er öllum augljóst en við mögum heldur ekki gleyma því að við erum komin út í framlíkingu og við erum bara að hafa úthald í framlíkinguna og klára þetta saman. Látum það vera loka orðin héðan frá Alþingi. Takk fyrir það, Arnhildur Hálfdánardóttir á Alþingi. Og við heldum áfram á svipuðum nótum. Möguleg tengsl eru á milli bólusetningar með bóluefni Janssen og blóðtappa, samkvæmt niðurstöðu Lyfjastofnunar Evrópu sem tilkynnt var í dag. Tilfellin eru þó afar sjaldgæf. Ekki hefur verið tekin ákvörðun hvort bólusett verði með efninu hér á landi. After a careful review of the cases of blood clots combined with the low platelets reported after vaccination with Janssen's COVID-19 vaccine, the PRUC has concluded that there is a possible link between the occurrence of these blood clots combined with the low levels of blood platelets, thrombocytopenia, and the vaccination with the COVID-19 vaccine Janssen. Dreifingu bóluefnisins í Evrópu var frestað á dögunum eftir að tilkynnt hafði verið 8 tilfelli blóðtappa eftir bólusetningu í Bandaríkjunum. Þar af var ein manneskja sem lést. 7 milljónir hafa verið bólusett með Janssen í Bandaríkjunum en fáir höfðu fengið efnið í Evrópu þegar dreifing var stöðvuð. Hvert ríki ákveður hvort og hvernig bólusetningu með Janssen verður háttað. Skammtar sem komu hingað til lands í mánuðunum hafa verið í geymslu.
Miklar vonir hafa verið bundnar við bóluefnið því aðeins starfa að gefa einn skammt. Ekki hefur verið ákveðið hvort eða hvenar bóluefnið verði gefið hér á landi að því að segir í skriflegu svari sóttvarnalæknis við fyrirspurn fréttastofu. Lyfjastofnun Evrópu komst að þeirri niðurstöðu að skráætti blóðtappa sem afar sjaldgæfa aukaverkun bóluefnisins. Flest voru tilfellin hjá konum yngri en 60 og á fyrstu 3 vikum eftir bólusetningu. Stofnunin leggur áherslu á að tilfellin séu mjög sjaldgæf. This weekend the global toll, death toll from COVID-19 has surpassed 3 million cases worldwide and there are still thousands of people dying every day. And I don't need to tell you that there is untold human suffering behind all of these cases and these vaccines play an immensely important role in combating this pandemic. 6,000 manns fengu fyrstu sprautu af bóluefni frá Pfizer í dag. Í Laugardalshöll fékk fólk að hlýða á strengjaleik. Það var glatt á hjalla fyrir norðan í dag þegar 300 manns fengu sína fyrstu sprautu frá Pfizer á slökkvistöðinu á Akureyri. Þar fannst fólki munur að hafa fengið bóluefni. Dóttir mín býr erlendis, býr í Kaupmannahöfn og ef mér langar til að ferðast til hennar að þá er það allavega gott að vera að koma með bólusetninguna. Ég starfa sjálfsögum sálfræðingur og hérna hitti þar tölverta skjólstæðingun og mér er bara mjög þægileg tilhugsun að vera búin að fá bólusetningu. Hátíðarstemming var það í Laugardalshöll þar sem strengjakvartett frá Sinfoníuhljómsveit Ísland spilaði ljúfa tóna fyrir heilbrigðisstarfsfólk og fólk sem kom í bólusetningu. Það er alveg einstaklega ljúft að hafa þið hérna við okkur og ég var að prófa að sprauta á þann og það gekk mjög vel að sprauta undir svona yndislegri tónlist. Það er bara alveg dásamlegt að hafa þetta hérna undir spil og meðan maður er að bíða eftir hvort að maður dett út af því að það standi í lappirna. Þetta er alveg bara mjög kósí og næs á meðan maður er að bíða. Þetta var komið róa, þetta er bara svona þægilegt og róandi. Lýstu við láta? Maður er náttúrulega búin að vera í allan heilt ár eins og staddur í vísindaskáldsögu og þetta er svolítið eins og það sko, þú veist, það er fullt af fólki, að fá bólefni og við að spila út í hotni, allir með grímur, bara mjög sérstætt. Og Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi á eftir þar sem hann fer yfir stöðu faraldursins, aðgerðir stjórnvalda sem kynntar voru í dag, framhald bólusetninga og svo hvenær hann sjáu fyrir sér að hægt verði að létta verulega á sóttvarnareglum. En við snúum okkur öðru og höldum út í heim. Kviðdómur í Minneapolis hefur síðan í gær ráðið ráðum sínum hvort sakfella eigi lögreglumanninn Derek Chauvin fyrir morðið á George Floyd. Búist er við að niðurstaða kviðdómsins liggi fyrir fljótlega. Mögulega í kvöld eða á allra næstu dögum. Fólk hefur komið saman síðustu daga til að krefjast réttlætis fyrir Floyd heitin. Öryggisgæsla í borginni og víðar landið er mikil vegna mögulegra mótmæla ef lögreglumaðurinn fyrrverandi verður sýknaður. Kviðdómurinn samanstendur af 12 manns og eru þau lokuð inni á hóteli sem þjóðvarðliðar gæta. Þau hlýttu í gær á lokaræður verjenda og saksóknara. That Mr. Floyd died because his heart was too big. You heard that testimony. And now having seen all the evidence, having heard all the evidence, you know the truth. And the truth of the matter is that the reason George Floyd is dead is because Mr. Chauvin's heart was too small. He was following Minneapolis Police Department policies. He was trained this way. It all demonstrates a lack of intent. Forstjóri samgöngustofu segir af og frá að viðskiptalegir hagsmunir VAR hafi ráðið för þegar koma því að fylgjast með bókhaldi félagsins. Samgönguráðherra segir að atburðarásinn í kringum VA hafi átt þátt í því að ákveðið var að auglýsa stöðu þáverandi forstjóra samgöngustofu. Fréttastofu hefur fjallað ítarlega úttekt ríkisendurskoðunar á falli VAR, en þar er gagnrýnt hvernig samgöngustofa sinnti fjárhagslegu eftirliti með flugfélaginu. Trúnaður hefur ríkt efni skýrslunar og því hafa stjórnmála og embættismenn ekki geta tjá sig hana fyrir nú. En umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis aflétti trúnaði morgun eftir umfjöllun. Það sem ég finnst skipta kannski mestu máli er það að það sem kom fram í skýrslunni er að flugöryggi var sinnt og það er meginhlutverk stofnunarinnar að tryggja flugöryggi sig í lagi.
Í skýrslunni segir að samgöngustofu hafi borið að afturkalla flugrasti leyfi WOW í það minnsta tímabundið svo snemma sem í maí 2018 þegar ljóst var að félagið var í verulegum vandræðum. Virðist sem viðskiptalegir hagsmunir hafi ráðið þar för. Því hafnar Jón Gunnar. Hann segir afturköllun flugrekstarleyfis orka tvímælis og á þessum tíma hafi WOW verið að draga saman seglin og endurskipuleggja fjárhaginn. Þar þegar maður að fækka, flugleðum að fækka, flugvélum að fækka, að þá verið mjög skrítið ef það er raunhæf endurskipulegging í gangi að grípa svo sterkt inn í. Það er okkar mat, en þetta má náttúrulega ræða og skoða nánar. Já, og Ríkisendur og skoðun telur þessar skýringar hæpnar og vill meina að þetta hafi verið út frá viðskiptulegum forsendum á. Það er alls ekki. Í skýrslunni er rakið að ekki hafi ríkt traust á milli stjórnvalda og samgöngustofu og vísaði minnisblað samgöngur á þeirra þar sem efastur að samgöngustofa hafi getu til að sinna fjárhagslegu eftirlit með flugfélögum. Eins og staðan er í dag, treystir þú samgöngustofu til að hafa fjárhagslegt eftirlit með flugfélögum? Já, algjörlega. Eftir að þessum tíma lauk þá komum við þessu verklagi á og ég veit ekki annað en að starfsmennir þar hafi staðið sig bara prýðarlega þegar að þeir voru konum með rétta verklagið í hendur. Það leiti sem WOW er féll ákvað samgönguráðherra að auglýsa stöðu forstjóra samgöngustofu í stað þessa endurnýja ráðningasamning við þáverandi forstjóra Þórólf Árnason. Þórólfur sótti en var ekki ráðinn. Sigurður Ingi viðurkennir að fall WOW og verklag samgöngustofu hafi haft áhrif þar á. Þannig að það ríkti ekki fullt traust milli þín og þáverandi forstjóra á þessum tíma? Ég geti bara allan sagt að þannig að það var ábóta vant á þessum tíma hvernig stofnunin vann úr ákveðnum hlutum sem að við gengum úr skugga um að yrði gert sem að var síðan hluti af hinu heildstæða mati við að taka ákveðunum að auglýsa. 200 hjálparsamtök sendu í dag ákall til stjórnvalda heims aðstoð til þeirra jarðarbúa sem svelta. Þar kemur fram að fjármunir til hernaðamála á heimsvísu í rúman sólarhring eða sú uppæð sem við notum til að kaupa tyggjó árlega dugi til að hjálpa sístækkandi hópi þeirra sem eru að deyja úr hungri. Fyrir sléttu ári síðan þegar að kórnuveiru faraldurinn var orðin að heimsfaraldri vöruðu sameinuðu þjóðirnar við því að samhliða faraldrinum versnuðu til muna aðstæður þeirra jarðarbúa sem eiga ekki til hnífs og skeiðar. Versta mannúðarkrísa frá síðari heimstyrjöld og hungursneið af biblíuskalla voru orð sem notuð voru til að lýsa yfirvofandi ástandi. Nú, ári síðar, hefur ástandið síst batnað. We now have around 170 million people globally that are in absolute dire straits. And if we don't intervene, that can grow to 270 million people that are in absolute dire straits. And when we talk about dire straits, we're not talking about people that go to bed hungry. We're talking about children dying of starvation. We have seen, compared with last year, we've seen the number of children that are wasting, which is basically the child's body starting to eat in on itself because it's not getting enough nutrients. Barnaheill er meðal þeirra fjölmörgu hjálparsamtaka sem í dag sendu ákall til stjórnvalda heims að bregðast við ástandinu. Yeah, so basically what we need to prevent children from dying of hunger, of starvation, is one day's worth of military spending for the world. That's all. Þetta eru nánar tiltekið 26 klukkustundir af árlegum útgjöldum til hernaðamála á heimsvísu sem duga til samkvæmt þeirra útreikningu. I can also compare it to chewing gum if you wish. Basically what the world spends on chewing gum per year is all we need to save children's lives. It's a bit unfortunate that we have to make these kind of comparisons, right? But what we're trying to do by demonstrating this is to say this is a political choice. Money is available. The amount of money that governments globally poured into the airline industry, for example, to save the airline industry, is about triple of what we're asking for. Væman segir að stuðningur almennings til hjálparstarfs hafi síst dregist saman í kórnuveirufaraldrinu. Það séu ríkisstjórnir heimsins sem standi sig ekki sem skildi. True. Governments are not making the right choices. We need much more people-centered budgets. Bautasteinn prýðir nú gröf Páls Ólafssonar stórskálds og konu hans Ragnhildar Björnsdóttur í Hólavallagarði. Gröf hjónanna fannst í fyrra eftir að hafa verið týnd í áratugi. Rúm öld er liðin frá því að stórskáldið Páll Ólafsson sem orti Lóuna og hina blessuðu sumarsól og kona hans Ragnhildur Björnsdóttir voru lögð til hvílu í Hólavallagarði. Nú loks prýðir legsteinn leiði þeirra. Ég sofi og mikið og vinni ekki hótt
sagt mér. Páll lést 1905 og hirti Ragnhildur leiði hans uns hún var grafin við hlið hans. Með tímanum virðist staðsetning grafarinnar hafa gleymst en afkomendur hjónanna eru allir fæddir og upphaldir erlendis. Kista Páls var einstöku í laginu, stutt og ferköntuð, þar sem hann var grafin í fósturstellingu. Því var unnt að staðsetja leiði hans með jarðsjá. Við reyndum hérna yfir nokkur leiði og þá kom í ljós ótvírætt að einmitt á þessum stað er kassalaga kista og þar með þá teljum við nokkuð víst að Páll sé fundin. Stærri athöfn býður betri tíma en gestir garðsins geta nú barið grafreitin augum. Skáldskapur Páls prýðir steinin og myndir af baldursbrám sömu leiðis. Þegar að Ragnhildur sér leiði Páls hérna þá kom hún á hverju voru og ræktaði baldursbrám á leiðinars. Þannig að það mjög skemmtilegt að þær eru komnar aftur. Og varanlegri heldur en áður. Ó blessuð vertu sumar sól er sveipar gulli dal og hól. Og þá að veðri. Það var fremur sólríkt á landinu í dag og úrkoma lítil sem engin. Skýjað verður þó að mestu á landinu á morgun og rigna mun öðru hverju vestan og norðanlands. Hiti verður víða 5-10 stig að deginu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Og það Haukur Harðarsson sem býður ykkur upp á íþróttafréttir kvöldsins. Íslenskt afreksíþróttafólk kallar eftir bættri umgjörðum afreksíþróttir hér á landi frá stjórnvöldum. Hópurinn sendi frá sér yfirlýsingu í dag. Aron Pálmarsson var í dag kynntur sem leikmaður Danmörkurmeistara Álaborgar í handbolta. Danska stórstjörnan Mikkel Hansen samdi einnig við félagið á dögunum. Og harkalegar deilur fyrirhugaða ofurdeild Evrópu í fótbolta hélt áfram í dag. Knattspyrnustjórar sumra stofnfélaga eru alfarið á móti keppninni. Og þá skulum við rifja upp hvað var helst í þessum fréttatíma. Öll þau sem koma frá Póllandi, Frakklandi, Hollandi og Ungverjalandi verða skikkuð í sóttkvíarhús. Ríkisstjórnin stefnir að því að aflétta öllum sóttvarnartakmörkunum innanlands í júní. Mögulega eru tengsl á milli bóluefnis Janssen og blóðtappa, samkvæmt rannsókn Lyfjastofnunar Evrópu. Ekki hefur verið tekin ákvörðun hvort efnið verði notað hér á landi. Samgönguráðherra segist bera fullt traust til Samgöngustofu til að sinna eftirliti með fjárhag flugfélaga, þrátt fyrir harðorða gagnrýni Ríkisendurskoðunar. Stofnunin hafi gert viðeigandi úrbætur. Fjármunir sem renna til hernaðarmála á heimsvísu í rúman sólarhring myndu duga til að bjarga þeim sem eru að svelta í hel. Þetta kemur fram í ákalli hjálparsamtaka til stjórnvalda heim allan. Þessi fréttatímar þá senn á enda. Frétti verða lesnar í útvarpi og í sjónvarpi næst klukkan 10 í kvöld og þanga til og þar eftir má finna allar nýjustu fréttirnar á vefnum okkar roof.is. En nú taka við fréttir af íþróttum og veðri og svo Kastljós. Verið sæll!